Coucou. Tout. Tu laisses bien. Non, c'est le dernier là-haut. Denis, viens, on va voir par là. Non. Non, s'il n'est pas caché là, non. Ouais. Eh, t'as perdu ta chaussure. Enculé, celle-là, ça fait un moment qu'elle est là. Eh, j'ai le droit de faire un out avec. Out. Ouais, mais à mon avis, ils se sont séparés. Ouais. Non, vers là-bas. Regardez vers là-bas. Ouais, y'a personne là. Je pense pas qu'il sera allé aussi loin. Je pense pas qu'il sera allé. Non. On va là-bas. Personne là. Non, personne. Ouais, il est là, regarde. Ah non, il est là derrière la porte. Ouais, il saute. Oh! Bon, moi je suis out. Ça va être le pécho là-bas. Ça va être chaud l'attraper là-bas. Derrière le buisson là-bas. Ouais. Allez, retour!
Ouais, putain. Faut aller les chercher, sinon moi. Je vais faire la montagne, moi. Moi, les couilles. Lui, il a touché Nico, mais il n'est pas allé le chercher. Nico, il est là aussi? Non, non. Je crois pas. Il disait là-bas, il y avait Nico. Et il avait touché. Nico, il doit être là-bas. Ouais, dans les barbus. Ouais. Là, on va le chercher. Ouais. prisonnier. Là, ça se compte en bas. Là, c'est pas comme le jeu des vitesses, ça se compte en bas. Bon, t'as pas le droit d'utiliser TPA. Disons plutôt. Je te le laisse. Il y a l'un qui vient de te libérer.
a Nico pas loin. Ouais, il reste Nico. Lance-greux. Oh! Oh, j'ai eu. Ouais, out. Venez. Ouais, chope-le. Ouais, mais il est Une fois que je suis touché. Ben non, t'as le droit de te barrer. Désolé, j'ai le droit. Ils ont été désarmés? Ouais. Ouais, mais c'est un chien là-dedans, hein. Hein? À qui? Ouais, Ah ouais. Faut courir. Non, je vais pas te pousser non plus. Avec le terrain. Oh! Ah. Vas-y, chope-le. Moi, je suis out, t'es quand même. Je suis out, moi. Ouais, moi aussi. Ciao. Il y en a, ils ont du mal à comprendre. Elle est là-bas. Allô, allez, dis-moi. Allez, retour. Allez, bouge pas de cul, là, allez. Ouais. Tu fais la petite gazelle, toi, hein. Allez. Ouais, bouge. C'est pas ton calme. Mais non, il tape pas, non. Il est fou, la pelouse. Viens ici, viens ici. Tibi, Ah, le Tibi, Allez. T'es désarmé, alors t'as pas le droit d'utiliser tes PA, ni ton lance-grue, ni ton couteau, ni ta bite. Va aller? Allez. Ouais, j'ai peur de lui là, j'ai peur que c'est un espion. Là-bas. Ouais. Je sais pas, il me squatte un peu lui. Viens là. Viens là, ouais, c'est pas une bide avec lui. Désolé, dans le doute. Il est sérieux, vas-y, casse-toi Nico, t'as raison. Mais non, je suis pas espion, qu'est-ce que tu fais? Ouais, mais on s'est jamais dans le doute. Démarre-toi avec ton prisonnier alors. Allez, retour. Ouais, il est avec un type là. Hein? Il est avec Non, mais il faut l'emmener là. il m'a sorti à moi. Il a cru que j'étais espion. L'espion, il a été repéré. Puis Nico. Non, et l'autre, il a cru que j'étais espion, il m'a tiré dessus. J'ai lâché Nico. D'accord. Il me dit dans le doute que je te tire dessus. Ah, ok. Ok, ouais. D'accord. Normal. Mais, bon, mais, il y en a qui vont... Bon, on va faire un barbecue. Cannibalisme. Ouais. Ouais, les gars, pour vous asseoir, là, c'est un peu chaud. Il va un petit peu Nico, quoi. L'espion, c'est celui au surmètre. L'espion, c'est... Ah ben non, il est là. Ah ben voilà. Je suis pas espion, ma couille. Toi, t'as un problème au cerveau, toi. Ouais, Allez, les gars. C'est lui l'espion, ouais. C'est toi, c'est lui l'espion. Ouais. Il t'a désarmé, là, il t'a pas désarmé. Bon, allez chercher Nico. Je vais pas me balader, c'est lui qui me balade. Allez me chercher. Allez chercher Nico. C'est pas lui l'espion. Mais là, c'est moment. Et qu'est-ce que tu fous là alors? Sors. Ben on l'a mis là, c'est pas Ouais, comme ça, il bouge pas. Comme ça, il bouge pas. Mais je suis pas espion, moi. Allez chercher l'espion. Je reste là, moi, Ouais. Fais gaffe, il y a Paul derrière, pour le moment, on sait pas qui est l'espion. Mais ouais. Là, dedans. Oh, le PD, il est passé par le trou. Il est
passé par le trou, Nico. L'enculé. Il est passé par le trou, mais bien oui, mais je l'ai dit. Il va passer par le trou. Je le sais qu'on peut passer par le trou. Et toi, tu l'as pas vu? Eh non, je suis en train de regarder ta santé. Lui, là, c'est petit malin. Viens là, toi, là-bas. C'est désarmé. En plus, tu voulais m'avoir une grue, hein? C'est quoi, t'as laissé ton père? Ouais. Ah. Ouais, t'es désarmé, pas de couteau, pas de bite. Bon, ben, pas d'obus. T'as mis du gaz? Bah ouais. Oui, si, non? Sera. Ouais, les grenades, ça fuit. Voilà, ouais, celui-là. Humiliateur. Ça y est. Me lance grenadé. Grenadé. Par là, quand même, Nico, hein. La prison, tu la connais en plus, hein. Allez, et mes yeux bousculés les prisonniers, j'ai pas bousculé les prisonniers, t'avais les kayaks. C'est passé par le trou, hein. Hein? Ouais. C'est passé par le Bonjour, trou, tout le monde. Ah, mes amis! Oui. Et il est passé par le trou. Ouais. J'ai eu l'idée. Lui, il est parano, lui, il voit tout le monde espion, lui. Ouais, moi aussi, j'étais parano tout à l'heure. Ah ouais? T'es parano, toi? S'il faut, c'est lui l'espion, frère. Mais moi, je suis sûr. Il tire pas à bout portant. Hein. Ah, moi, c'est un spring pertus, c'est bon. Oui, non. Tout. Attention, Nico bouge. Je bouge. Allez, plus sortir avec les... Rentre dedans, rentre dedans. Moi, dis qu'il bouge. Nico, il s'est barré de là. Il est passé par là, Nico. Ah ouais? Il s'est barré. On tire dans le dos, Vas-y, essaye de sortir. Je t'ai dit, essaye de sortir, tu sors. Je regarde ce qui se passe. Aïe, eh. Il a sorti la tête, boum, dans le casque. Lui, attention, il y en a un qui se promène. Là. Attends. Oh, ça y est. Enculé! J'ai kiffé. Cool. Ouais. T'as vu ça? Allez, vas-y, viens là. J'y tire dans la tête comme ça. Allez, il a 10 secondes. Oh!
Il est folle. C'est qui la sûr? C'est moi. Laisse-le, je fais. D'accord, en fait, on nous a fait croire qu'on allait nous libérer, en fait, on nous a envoyé à l'abattoir. Il a sorti la tête, je suis sorti avec ça. Il est sorti, ça fait sting. Ah, mais dans le cul, mon fils, j'ai pris dans la poignée d'amour, dans la tête. Ah, je vois. Hein? C'est moi? T'es un connard, hein? Ça fait mal. T'as voulu partir, je fais ça. Non, mais faut m'arrêter, faut pas me tirer dessus. Le prisonnier garde en vie. Non, il faut le tirer dessus. Quand j'ai crié grenade, vous êtes tous morts. J'ai été sûr que c'était lui. PD. Président, PD. Président, PD. Elle a dit voilà, non, t'es pas dans le